Kardom, neli Samson Teron lapen pining ave talk show Sixth Schedule, 83 lo kechok, lasi pining ave itum along do, akehai Sir J.I. Kathar, IAS retired, kardom. Lapen aphan tame studio along aman peng pen tame choro lo, lapen adun thudu telang sir Longson Ingjai, alangliphan tame puthot studio along kevang thu pu tame choro lo. Kardom. Lapen do thulang akehai Sir Rajen Timung, alangliphan tame choro lo studio along kevang thu. Kardom. Lasi non apor ta dolo pusi itum labangso angdeng abang chengpon thuphitpo. Lasi kechengsi neli karju kangtung mate kachethang chimum kangtung ke lahenlo. Ilitum Sixth Schedule pen le langdam pu sitame itum labangso itum Karbi Anglong mate NC Hill labangso alongle mate ilitum a-district kelong ke lake aphrang pen tame recho kedo pensi ajoine si ilitum Sixth Schedule tame kelonglo. Aphrang pen tame. Lasi non langdamlo pulo tangte ko-an ne recho a-post mate anghoi ke kopu-an ne kethe lapen ajakong kopu-an ne kedo. Voiphit tame Karbi Anglong Autonomous Council songja atum kethe keding atum jakong kipipedet pen ajok rong asar aphan itum ajakong pachahar jak longledet apot ilitum Karbi atum identity mate angthek kevir nasi dambomlo. Laso aputhak nangli kopilo sir kematha? Neli kachinidam ateng ke jongsi rong asar lapen recho atum aphan le jakong pipe, medu kirung tax pipe pulo tangte ilitum recho tame pijo pi pen avedet ta thek pusi neli kematha dam. Laso aputhak nangli ko-an tong keparsik ne kematha Timung sangho lapen pu sir Kathar sir aphan tame neli choningrilo. Pui kono. Neli kepu kangtung lapulo, ba neli kachinidam lapulo. Ilitum hako pen tame recho dolo. Pen recho si kadokave ta pangri pangdomlo. Setame non langdamlo pulote ako non political party atum abangke ba kosonsi leaders atum abangke recho atum aphan an aman pipedet aso. Pipedet, ako penang an atum ke recho ta ave pusi kaningje atum. Ave. Oh. Karbi atum ke recho ave ke pu alam nangklang. Lapuson si. Laso alam abang. Lapen recho atum aphan council pen ko-an ma kerap nangji, kepele nangji, lahai tame pelele. Neli ta damlo apot. Tovar punon, ajak punon ta. Memedet. Memedet. Hadak. Lapen hapu la Hamren non hapu anatthu ke lake tovar ke memepinlo. Pini tame Facebook along ta longlo. Sarpimar atum si bangkep krepho sarpimar atum si mane phamari rak loksi. Rak loksi gari kesan. Kalang, theklong, Facebook along. Jo lapuson. Lapu anpin lang non. Tar mane. West Karbi Anglong ajong nilo. Dak Diphu pini ne Manja an damlo. Manja an ha ne gari ba pusi tanlo. Kevan bor-i bor-a lo he. Dak Manja an ha arlo an ke. Kasi pusi lok lo. West ke jong nilo. West ke ne ta under develop lo dak. Lalo la recho ke, recho do pule. Lasi 1987 aningkan dak council along neli secretary kedo ahut. Neli dak isi a-resolution ponlo. Executive committee along. Recho aphan palace, hem jongjong kali palace, mane recho ahem prekjek nangji, alon dojor nangji, son kimpi nangji pulo. Halaso ahut lapen alanglitum aphan recho atum pinpomar atum aphan poisa isi a-fund pithik nangji pusi budget along halabangso ahut apot 1,25,000, lakh isi ra suri ingkoi ra pho apoisa budget a-account akimi selam thusi hala dak kethap pon akam klemlo. Recho aphan hem kimpi nangji pu neli pulo, amat CEM halabangso ahut a-CEM abang. Lapen inut a-EM abang, revenue a-EM, land revenue a-EM abang. Alanglitum pulo Karbi atum ke recho ave. Anke neli pulo jen Karbi atum kachikrong ke khei kangthim pu. Khei kangthim le recho avepin le pulo. Lasi ave sita do pusi pu bor-i nangji pu neli laso pulo. La itum history le lang nam sita recho ke akhei tin ta don. Doveklo lake. Doveklo lake. Monit chot kali, miso atum anta recho do. Recho. Kalang sa hala. Arecho. Pijo atum arecho do, arecho pi do. Kalang. Anke monit atum Karbi atum bang pirthe monit atum do-et le, Karbi atum avedet lapu abang ke anke kipudun ke khei kangthim pu la chetherak thu meme alam abang. Ante non la dobom arecho atum aphan ke non si selam pu lo ma lake. Latum. Latum abang ke lake alanglitum ke recho pupu ingtungtedetlo. Ingtungtedetlo. Hala CEM, EM atum machomatha recho do pukoklo la alanglitum a-an vanthidundet na pulo phere. Oh. Lapu ye. Mane la CEM, EM lote netum helo recho lo. Oh, le recho lo. Lasi chomatha. Batai si meeting along, 2003 aningkan. Lake Sum Ronghang akehai halabangso ahut EM, alangli si meeting hanglo cultural, la customary law aputhak, amatsi inut abang pulo, Karbi atum ke recho avedet ke. Netum ke recho pu ke Khorsing Terang henlo kechini pu alangli pu. Khorsing Terang henlo mo recho pusi netum ke kachini pu, Karbi atum ke recho ave pu. Al inut amojadar si kaningje, lapu je. La CEM, EM bai politically pen arecho tahai pu mane he, Karbi Anglong det abang ke. Seta la traditional recho culture ke lake, abang lake. Komantu ne pensi lake, kedo tang lo, non het keboi ahormu kalidet lake. Kalang. Alam lake, mana century ne pensi itum ke recho kedokok ahormu. Lalo sir, lapen isi abang ke lahenlo, medu kirung, mate tax abang recho atum aphan kipipe pen ajok, alanglitum non kedam kevang avarsai ta ave. Arni lasi sita auto pensi kevang. Oh, recho atum auto pen kevang lapen bus pen kevang ke chetherak meme he. Chetherak meme. Lasi recho pen lo ta pilo council atum aphan. Hala dak Bolero ihum pinangji lapen minibus ihum pinangji. Kalang. Lapen kasolaiji aphan ka-maintainji aphan ke hala dak la recho atum an a-office ka-maintainji aphan, including la gari pinine ka-maintainji aphan. Athema namlote kaheno ta henoji repair nangji mati. Pen petrol diesel ke nam nangji ke. Lasi driver aphan ta dormaha ke pinangji ke. Lasi hala khajana kirung along sikai si angbong poisa pho recho atum aphan pidet nangji pusi, 1987 aningkan, 1987 aningkan, neli laso alam file along ta toklo lapen executive committee along ta ponlo. Oh. Seta hala nangkroidundedetlo, amatsi laheihui alam pen arokomlo, halabangso ahut chiklo jon sirkep angbong neliphan dak pen nangklumjuilo. Laso akam angthun, halaso a-file nangli put up tekang a-file ke non anta move thekthedetlo bon, padokoklo bon. Lake non an ke varthu-etpo bon, ingsek thu-etpo bon. Hala ke avel bang Bongo Sena atum ke thekloklo te kangsekpo ke latum ke. Ante sir la non ahok alam lo recho lapen tong sar atum aphan bang ajakong pipedetlo lapen la kipipe pen ajok itum customary law pine ka-effect dam do ma? Lake customary law ke itum arecho pinpo mar habe, vophong asar he, laheihui avepin pen ke customary ke pijut thekthedetji. Pijut thekthedetji. Athema rong asar atum servan kep along bisarpo, jat akam seta pen development akam seta klempo, anke laso alar ko pine development akam la ta chokche chot pulote komatne ka-report damji ke, kakosor damji ke, habe atum along kosor dam nangji ke. Habe atum along petang un-e te recho along pinpomar along kosor dam nangji ke. Kosor dam. Anke apinpomar ta avedet, asar ta avedet, avophong asar ta avedet, ahot asar ta avedet, bule nasi ke kapetang un-e lang customary law ke. Lasi alam abang ke la hedi non council along ke customary law court ke kimdetlo. Seta kimdet kemesenlo he. Seta me non anta functioning thekthedetlo lake. Laso alam ta lelo, neli si ningje thu varet nangnak le ho. Nanglitum ta nangningjedun nangji. Ta neli si ningje varet nangnaklo. Lasi halabangso ahut 1987 aningkan kapithik pen apotsi halabangso ahut district judge ta nelitum vanlo. Hala Rupsing Tisso akehai aphan. Rupsing Tisso akehai halabangso ahut alangli All India Radio alongsi announcer akam si keklem. Ha Guwahati. Lasi neli methang damphlut-si alangliphan, alangli ke law ta pass apot jo. LLB apot, BA LLB arkom alangli. Lasi alangliphan mate MA LLB lone pilone. Alangliphan vandetsi dak judge akam petanglo. Amat nelitum van damthujui pen ke ahem abang ke kimlo. La Sum Ronghang akehai si la court abang ke kim pusi pu. Amat hala ajahak atum abang Rupsing Tisso akehai aphan ta deputy secretary si pinchong thurong. Judge akam ke papeklem thu longledet. Lapuson jo keklem. Non ke dak abang ke Sangman ram le Sangman ram si ingthim. Oi, non ke kopi pi lone si do thurong hadak. Lasi laso ateng pulo tangte la rong asar atum aphan jakong kepipe lapen recho atum aphan jakong kepipe pusi la customary law court abang ke rengno daklo ba reng un-edetlo. Lasi non pereng thuji pulo tangte recho laphan, recho abang aphan tame council pen already jakong pinangpo lapen rong asar atum aphan tame servan kep aphan tame latum aphan facility pisi jakong pisi kadokave rong achelang aphan tame, latum aphan varsai pinangpo. Lalo chorolo sar kepakeng apot. Lapen non dothulang ladak ilitum theklonglo. Kedamtang ningkan penang pen an ningkan hini pleng, ningkan isi ra chitim plengpo. Dak court nangkebi, judicial court. Lasi judicial court nangkebi pen ajok ilitum customary law court aphan pine ka-effect doji ma. Mate la ladak ilitum Sixth Schedule ateng pulo tangte customary law court si itum ke do nangji, di? Binangpo. Binang, binangpo. Lasi laso ateng pulo tangte non general court ke inut bail ke-en damji aphan ta, 15,000 pinangkok ong enai sita. Anke ilitum akhei lasonlo pulo tangte, anke ilitum ke toya ta chethanlo, longle, bailor abang tame longle patta do nangji. Mala anke patta kelongji ta joike. Anke medi patta nang lata. Anke la longle patta ave itum ke. Lahenlo sar problem ke lasi la nangbikok pen ilitum aphan kopan ma ka-effect ji mate Timung sangho nangliphan tame neli choningrilo lasi la judicial court nangkebi pen ilitum akhei sungji ma kevangjilang non upcoming arni mate kevangjilang arni apor ahut. La judicial court la nangbikok ke sungji ma kali, sungpikji pusi neli kematha dak. Athema ilitum customary law jongsi do pangtang pulote ilitum ajat ason a-case le do pusitame menmen aphu ke-er atum dak nangsi jokon longle. Lapen ilitum methang rong asar atum kadokave atum pen chepekengdet la. Non ke lapu kalilo. Direct hadak judicial court along abang ke lake hadak jongsi rilo pulote nangli mo pen nangli pulo bail along ke-move ahut tame bail ke-enji aphan tame nangli 15,000, 20,000. Ba kisuman a-case along abang ke. Lake the abang ke phokep, lakh isi an lakh isi an do. Lakh hini. Lapen ha patta dolang. Patta along ta nangli hadak nangtokdunpo, lun ta cho-en-i nolo, ajat ta henolo. La case juje tik ke. Juje tik ke lake. Ta jut kok ma methu. Jalo pusonsi nangkeplak. Lasi laso ateng pulote lake, ante judicial court ke itum aphan akimi oke kalilo lake. Lasi ilitum aphan lake henolo pu abang lo. Ante sar nangli ahin pen isi kepaklar kangtung mate choningri kangtung ke lahenlo. Hala customary law a-court along ketheklong ateng pulote itum phokep vet a-fine lo di. Karbi atum aphan. Lasi isi a-case jongsi itum pini bi chonghudet pu pini lason vo chonghudet a-case ba pini chetheng ba top atap ke phokep pharo isi lasonsi fine enchot pulo tangte, ilitum aphan abang ke hala piloma customary law court kedo si kemelo. Di, alam abang ke. Neli chini ke athe tangka tame itum ong-epin pen sitame itum pa-solve undetpo, mane chun undetpo alam abang ke. Lapu helo la customary law court kebi nangji pu athe ke, haladak la Sixth Schedule ketok ahut ta, laso alam chethan-olo, hadak Constituent Assembly along, ha Delhi. Lapen itum a JJM Nichols Roy ta chedandun-olo. JJM Nichols Roy lapen akaprek atum ta pulo, ja inglong aso atum ke amethang a-law do. Amethang a-law, a-court ta do, ahong kangsai ahongjai, amethang kangsai ahongjai ta do. La apot hala le papedover nang pusi, halaso ahut pulo. Lasi athema ha, ilitum non ke judicial pulote police akarbar dopo. Lapen mo pen nangtum ason police along ke damlo pulo tangte, jerso pichom cheti ke a-report ta nanglelelo. Ma akeme a-report ta, akeme a-report si kelong thuji pulote 50,000 pivek nangpo. Anke non ke rong aso ke non ke rong asor ke keduk kesung thu saise lo non ke. Ilitum amethang si chipijutdet un alam ta non ke ha court along damsi ningkan isi hini kethom, ningkan kep anta lasonsi pedo bompo lason ke abatai batai hala kephobat atum ke vang nangverpo, kevangji akhoros anta ave. Ha nanglerok ta itum, a-lawyer atum ta keche atum saisi. Keche atum saisi. Keche atum si ke-ong, non amat ke. Karbi atum a-lawyer atum ke nang ke junior amat alanglitum phere hik hak bomlang. Mo senior lote chokji mene. Non amat ke komatne a-Dotto tangho komatne atum si non ke solai bom. Komatne amatsi, lapuson. Amatsi non amat ke ilitum ke kesung thektik lo pen mo aphi ta sung-ilang. Bang ha Khasi atum ke. Shillong amat. District Council a-office angno amat, halatum amethang a-customary law court do, halabangso a-law court alongsi, customary law court alongsi, lawyer atum anta hadaksi keklemdun, dopik hangjang, nelitum jongsi kadokave ta, chini ingtung pute langdamrei teme, muthe, halason chomang atum along kapacharlidun longledetji aphansi, la chomang atum pen kapachechok akarbar klemver he. Haladak paphere nangpo, papedam haihedet nangpo lasi. Non ta langdam tame pu neli kipu ajahak atum ke, areng angmi thurthupak ta theklo. Kaphere. Bang haladak ke ladak koson ma, judicial court along advocate atum asonsi hadak ta. Bang ekdom akut kadokave address chingthang peme peme si kedo ke bang hadak ta. Kalang. Dam nanglitum, al arnisi a-photo ta vanlo ke ilitum. Nanglitum ta dam tame, kadokave rat atum ta langdam tame. Ahok alam lo non la sar ningje ta. Ante la non neli kachini kangtung ke lahenlo. Penang atum ta neliphan arju, neli ta expert ke kalidet amatsi, avoid dun thek-avoid lo alam abangke. Penang atum pulo constitution along, mane det kechari aron alo along ketoktang ahormu anke ason anke itum, un an pen pachun pon nai. Ba pachun un pusi pu. Lasi non suppose isi alam lo, non Sixth Schedule along, paragraph 2 subpara 7 ateng pulo tangte voter list ta emethang si cheselam longpo. Kadokave, lapen election kepado, kadokave lapen, business, kosonsi itum, ka-conduct ma lahai kadokave trading license pen chenglok itum jakong dolo. Lapen ihi nanglangdamlo pulo tangte Indian Constitution along ke Article 244A, mate lake autonomous state a-provision ta itum aphan already nangpi-etlo. Sitame pi so hini apon. Election along ke lake ilitum High Court pen ta order van-etlo. Etlo. Council selam non pulo. Amat council atum abang la Bongo Sena atum aphan kaphere. Lapen Himanta Biswa Sarma aphan kaphere pen ajok alanglitum selam haihedetlo. Lapu jo. Non ta lapu lapensi linglang chobomlo. Kaselamledetji aphan loksi kabor-ilo. Ako selam thuvoiphak ta hala keche atum aphan, constituency phli, homosti phli lone kep lone ke, election nangpachedandundet nang pu. Lason a-law si kaselam thuji pu labang ke Sixth Schedule kapanghang akar, kapephuk akarbar abangsi keklem thuji pusi cheturok latum. Si kere pulo pu ke, kachalak pulo politics kethek pu tang. Lason abang ke. Amethang atum virdetji pu abang ke chemathathe politics kethek pu kere pu kachalak pu ke tu kiputhu ke lason jo. Lasi laso ateng pulo tangte latum aphan ke reserve kebi pu alamthe masi vangvelo sa. Vangve lake. Vangve lake. Ante latum aphan le keche atum aphan le kepi nangji pulo ta a-Sixth Schedule si keselam akam lake. Ako ti nangli mathatha. Ilitum kedamtang MP election ahut sitame ilitum theklonglo voter list along pen. Bang aso atum NC Hills lapen Karbi Anglong pangrumpet pen 39,000 ne si do. Voter list along amen kedo. Ante la 7 lakhs above amonit atum, hala 39,000 aphansi phere nangji ma. Lapulo, phere. Non ke la suri throksi sirkep ra sirkep amonit aphansi kaphere thu. Ilitum amonit atum. Sa, lasi, laso ta ilitum aphan ethanlo, lapen kado ilitum ta chinilo. Bang halatum ke aeroplane kepangjar thek, kaselam thek. Ha American ta bang, kadokave chiklo along ta kedam thek amonit. Chiklo along ta kedam. Develop, chingthur halatum ta atum aphansi ako ingjinso meme-ong. Atum aphan rai pinangji pu haihai si keningje. Lalo lasi laso ateng pulo tangte, ihi pen langdamlo pote lake constitution kachinine apotsi confident avedetlo. Constitution kachinine talo, lapen, amethang atum aphan kachemat, amethang akhei aphan kachimatha, kachinghon haihe lapu. Bang aphan kaphere aphon tan munak lapu je. Ini rong a-light lapu agari pen pangjar phoiphai aphan de. Aning arlo ante Bongo Sena atum aphan kaphere aphon ke tan lapu kadokave latum ante lapu. Karbi atum angno si latum bahaduri unchotlo. Lapen hala bang angno ke thangta un-elo. Bang kopine hangser anta komane keche minister hangser anta latum ante kangplong tirkring kring ai selo. Lapen isi ke lalo he. Lake Sixth Schedule pen abang hedi. Lake itum already itum High Court ke High Court pen itum order long-elo, hai-elo lake council atum klemkledet pulo tangte lake rat atum nai chokche lilo lake. EM, CM, dak council kachari atum si chokchelo. Whereas itum hi pen langdamlo pulo tangte Article 244A, Autonomous State, di, Indian Constitution lo. Hala pa-implement thekthedet ke ante rat si kechokchelo ma songja atum si chokchelo? Songja lake atum lo puthak abang. Songja atum non amat ke songja atum si kechokchelo. Seta labangso songja atum aphan dak nangpangnikur ke komat atum lo? Rat atum ke. Rat. Lasi rat atum ta lo kechokche. Lasi. Non bang sorkar atum BJP atum autonomous state pipe pulo. Hala kipipe pu atum aphan si election vote pidundetlo ke. Tar mane hala vote kipidun atum an ke, la BJP aphan vote kipidun atum an ke, hemprek, hemprek nangne pu atum lo. Hemprek nangne pura ningje damtha pusi ketoilo. Lapu ya. Non cheplang thu bang. Oi. Awareness kave pulo. Laso, lasi klangdaklo ke. Pu ke ahin ke kebon lo. Hemprek kachesong aputhaksi. Anke lapu abang ke ingpu nangji. Pu asonsi kebon arni ta klanglo ma. Kalang lo, kang, kapangpu. Lapen lake, bori. Emethang khei anang bong pacharbo nang pu. Kalang. Lake abinong ke lake. Arlo pen ke mane si nai chudun bo. Mane ta lelo Bongo Sena atum lo. Bongo Sena atum paphere-itlo, Himanta Biswa Sarma ma ilitum aphan paphere-itlo. Ang alanglitum ke klem pherphar lo kaphere lapu ya. Acha la Himanta pulo. Aran si dak la medical college la Assam Medical College pu dak larnelo ma, pini ke Diphu Medical College. Assam Medical College pusi amen ta irtudetlo, la-an ta kalilang, ilitum ke Karbi atum itum culture, culture, culture pu chehangjo. Seta bang hala dak Assam Medical College pu amen irdet hala kangpu ta bang Bamun atum si bang pini klemlo. Puja. Dak Karbi akurusar le klem kali. Kali. Hadak vo-et hat, hadak le bigithur, hadak le karkli kali. Labangso ahut. Bongkrok Arnam. Bongkrok Arnam le kepu ta kali. Ante tangte konatsi si arkidun cholai. Oh, na, ini si cultural pu chehangjo chot anatlo. Cultural pu amat lun kan varet, amat hapu ke bang kenangji adim an ke bang ha Bamun do nangpeklem thula. Sono bang lake ale avelo. Kalang. La non choro. Mane Diphu Medical College pu sende arjumi jumi po. Kali. Diphu Semson Sing Ingti Medical College pu ta ir ta mele. Mane Karbi Anglong pensi asin do nangpo he. Kalang te. Hala pu ningke Monmohan Chaudhuri College pu ningke pudang Medical College pu ningke putangdet ke. Ani la Guwahati malom ta hala Assam bole to, bole he, Assam Medical College pu. Ha, atum ta GMC tho lahai, Guwahati lahai si. Anke next ke pilone. La neli kachini kangtung ke lahenlo. 16th century aphrang 14, 12th century along ateng pulo tangte, Karbi atum hala akehai Doctor Phukan Chandra Phangcho, The Karbis of North East India pu akitap along alo thuiso along ketok ateng pulote Karbi atum henlo 1951 a-census along malom ke Karbi atum 88% do. Lasi halaso pen langdamlo pulo tangte itum non an ke itum ong-e-nai sita 15 lakhs ba 20 lakhs ke itum ong-e-nai sita pleng kangpo. Lasi non kachinidam kangtung abang ke. Lasi halaso aphrang 16th century malomsi jasemet ilitum aphan Songkordev abang convert lap si haladak ta ketok do. Kalang. Lasi halaso nang convert, ka-convert ameaning kecham mane lalo religious dei. Dhormo amen pen chamdetpo, amen akur tame larlapo. Lasi halaso pen langdamlo pulo tangte ilitum aphan kechengsilo. Lason itum population aphai mate armu aphai itum kekomdun mate ke-ong-edun ke. Lalo, lapen non adunthu abang ke lahenlo ilitum armu ke-ongdundedet abang ke lahenlo itum voreng kipipedet pen ajok Karbi Anglong Autonomous Council atum voreng kipipe, avarsai kipipedet pen ajok itum outside Karbi Anglong si damlaplo. Chennai, Bangalore, dei, lasonsi damlo. Lasi kedamtang penang aningkan ta bangthom bangphli bak thi-etlo bon hadak. Lasi lason dolo. Lasi laso aputhak, kopilo sir, ilitum, population ta lasonsi arni arni itum ke-ong kali pusi jutdunbomlo. Lasi lasonlo pulo tangte ilitum kevangjilang akai kosonlo itum cheroktok pen kedodun thekbom mate. Lake Bongo Sena lapen hala RSS atum. BJP atum a-plan lake. Arlo mane, bidi kanglim, alanglitum abidi kanglim. Ladak Karbi atum lapen inglong aso atum aphan dak pen pedam-et nangji pu. Lapen hala keche atum si dak papevang rapat nangpedothip nangji pu. Anke ilitum autonomous state ta chohang un-elo, hemprek ta chohang un-elo, la kapehang longledetji aphan, pehang un-edetji aphan, bang akhei dak kape-ong munakji aphansi ilitum aphan dak sakori pipedetbomlo. Job card anta keche atum aphan Bongo Sena atum aphansi pivaret. Abinang ke job card ke keche atum aphan Bongo Sena atum aphan asap ta pilongle. Sixth Schedule ateng pen ke. Anke non ke hala bang keche atumsi, job card ta kelongthu ongthu munak. Sakori ta halatum kelongthu ongthu munak. Master ta halatum kelong ongthu munak. Anke lason apotsi ilitum arisomar okarjang atum anke dak pen kat-et nangkoklo. Anke laso kat-et nangkok apotsi neli CEM aphan lo pidamlo, ilitum, Sixth Schedule Implementation Committee pen pidamlo, survey nangji ko-an, ariso okarjang, Karbi ariso okarjang atum ko-an dak pen kattanglo ma, survey nangji pu. Amat alanglitum aphan Bongo Sena atum pine paphere-it rokom survey haihedet non ta. Ka-survey ta ingtonthukok khangjang. Survey haihedet khangjanglo. Apu jo, kacheplangthu. Lasi, apu ke kere kachalak pule he. Politics kethek pulo jo. Alam abang ke. Amat ilitum abang ke virthubomlo. Alam. Ko dak Diphu rongsopi kedo phrek atum. Kethek muchot kere muchot atumlo neliphan nangpulo. Kopisi la bang aso aphan pu rere nai ma. Kedo me tangsen le nangpadodun nai. An alongle kethe le po pak si kisuman me kaningje. Lapuson si dio. Mo aphi kopisi cheplang ma. Hala bang matha me. Nanglitum kopi pusi la bang aso aphan pu rere ma. Inung sa ho ko. Bang aso atum nangpadodun nang. An alongle kethe le po pak. Kaningje tu. Interesting. Karbi atum asomar avedet koma. Asomar avedet koma Karbi atum kangton lo ma osomar ape doji ke. Lapen mo pen hala, population, kebat nangji kali kekom ko bang ke di. Hala bang ke la TV along pini along lahai theklonglo. Dona along mane, osomar banghini inut pen chepajutko ati. Lake bang ha Bihar, UP along longle kave adim atum hai hai si bang keklem ati. Bang halatum ke chepechantanglo. Chepechantanglo. Oh. Adim avelo. Adim avelo halatum ke ili ke kachepechan ta achitim ta ledundelang. Ledundelang. Jo. Lasi laso karbar ke non chot kali. Laso kitab Brahmanical Patriarchy pu laso kitab jo. Ketok abang ke Uma Chakravarti. Dak toklo, Aryan atum vangsi indigenous lapen la longle amethang ahemphu atum aphan, latum aphan pivirlo, pithilo, lapen alongle anta thilaplo, lapen a-arloso atum aphan ke latum enlaplo, hadak ketok do jo. As the Aryan succeeded in establishing their control over certain areas, most of the men either fled or were killed. These conquerors then enslaved the women of the subjugated tribal people. Thus, the first large group to be enslaved in early Indian history were women, as there are more frequent references to dasis than to dasas. Ko ya dak ketok. Non ta, keche atum Karbipi aphan, kepon kachepangri tirkring khangjang. Kalang. Lapu. Ako bang central government pen pangdaklo. Tribal aphan chepangrilo pute poisa ta pithulang. Pithu-ilang. Government ta. Pen hala, tribal ari osomar le, kechepi enthukok le te. Poisa kepi alangli ketheng si ketheng thuji bon. Neli ta ningkan pho promotion longledet. Neli piso Bongali pinang pho. Lason yo. Oh, masar lake. Chethan aling sita. Neli ke ningkan pho lo ke ante. Oh. Neliphan apelongle. Lake ahok alam lo. Lake next soi sitame lake. Ahok alam lo he. Aryans atum ke aphan lasi penta. Athik tete la. Semson Sing Ingti ta lo. Apiso ke Borua ke. Lasi laphan ke lapu laben pen papi thijoi asar akarbar si klemdetlo ke. Yo. Lake award, boxes kipi lang kalilo. Ulta lo. Lasi hala kecheng malom, 16th century alom langdamlo pute kedamtang past alam langdamlo pute halaso ke religious pensi dhormo pensi itum aphan nang convert si itum aphan armu aphai abang ke nangpang-edetlo. Sitame non vangthulo pute modern akai non ove kimi akai ahut abang ke jasemet neli kethekdamlong kachini ateng pulo tangte raki kecho pen jasemet. Drugs, lapen dak cigarette biri dolo, Rajinigandha pen chenglok, kove biri, lahai hor kejun pensi ilitum a-lifespan abang thilo. Lapen khadot kepathu, tas kepathu ilitum arni, apor kepadam tap. Lasi laso aputhak kopuson pensi ilitum kachekhang thek pu ma la. Labangso aputhak sa ilitum arong tame aphai dopiklo, la osomar aso atum la tas kepathu chitim anung chitim kepardep atum anta hajira kepi pu-an ta do dak. Hala. Lason si aji. La, Guwahati kedo atum pu di pu. Guwahati lo charli dam Karbi ariso atum pu. Tas pathupo, hala, chitim kapethengdun atum le akaprek atum aphan dorma chopi thuji lang pu lason pu di pu. Sa kepadang atum aphan dai group dolo, hala. Lapuson. Ako lason ke, lason kecho la kapavedetji akarbar ke klemvek masi lo. Anke non ke la drug kejor ta pharmacy along pensi jasemet jor pare. Lason. Anke pharmacy kechepahemphu atum ke lata Bongo Sena atum jaisi. Kalang, kalang. Yo. Lasi Karbi Anglong ke district hini dolo, arisomar okarjang ta lo porhi atum ta dopiklo, lapen kam ke kelongle atum ta dopiklo, lapotsi la pharmacy kaporheji a-school ingpu pivek nangji. Ingpu pivek nangji, kalang. Dak Diphu pu kali. Dak Diphu ke ason son dolo apot, ha Hamren anatthu isi ingpu pivek nangji pusi nelitum lasi hangbomlo. Pharmacy a-school, yo. Pharmacy institute pusi lo, pharmacy a-school. Hadak kaporhedun nangji ke matric pass det pen higher secondary science kaporhe atum bodi. Alanglitum porhedun nangji. Alangtum porhedun longpo, non ke first class kepass atum ta Karbi atum ta dolo, higher secondary kepass atum ta dolo, higher secondary pass det pen lo porhe un-e po chingtonkok lapen poisa kave pen jokson ta dolo lasi. Non pharmacy along porhedunlote alanglitum pharmacy ta ingpu thekpo, amethang ningkan akai arjon ta chelang-i thekpo, chelang-i lapen thekpo. Laso a-drug kejor amonit atum aphan ke papedoklip thekpo. Papedoklip thekpo, kalang. Chorolo sir, laso nangthan apot lapen la tas kepathu pen ajok neli experience kelong mate arong arong kedam pen kachini ateng pulo tangte penang an arleng kesar atum abang ke la tas pathupo, la poisa abang ke avedet ahut ta do latum. Araki bonpo latum abang chehek un-edet ti. Lasi longle pen chepedoipo. Laso apot abang lasi penang an lason longle chepadoi do Karbi atum. Bang aso aphan chepadoipo anke la asomar atum abang ke chinidundelo. Laso aputhak anke cherapidet lason ta do sir. Kalang, lason arjulong-olo dak, Diphu angbong ta plang-o plang-o atum ta, ahem chejorlap an ta dolo. Kalang. Lasi lapen abang itum chiri si melo alam abang ke. Lalo lapen non damthu philo nang, lake lahenlo non itum Karbi akhei pratjam asonsi do theklong. Lasi la pratjam a-Karbi atum kosonsi itum kachingrum thekpo lapen kachethan kachimum pen chenglok, lapen kadokave la itum kangbotang an ajakong tame, political power itum kosonsi itum kechi-ot pen itum keklem kedam thekpo ma, laso aphuthak abang si neli kachingni kangtunglo sir. Pratjam mane la, lason lo he, inut ta thekre jam asonsi. Lasi Karbi koson atum ke pratjam abang lo. Pratjam mane politics along le dun sitame hadak ta ahok kethek pen le kachesongdun kalidetlo hadak. Ma thejam je rejam lo he. Lam ta charju thekthe asonsi dokoklo lapen. Kehai atum tame ajakong tame chehar jak thekthedetlo. Lasi lason a-situation atum, ahut kopusonsi ilitum ka-handle dun pen, kopuson pensi itum kachi-odun thipthek pu ma. Hala dak komane ta nangkarju ta do bo, pu apotsi KSA alam pi apotsi che pilo ne he. Ladak, komatlo ne nangkarju do. Ingdeng nerkep, kep ra isi tokson Sixth Schedule along nangkarju atum do alangli Vikram Singnar pu jo amen ke. Lasi alangli nangkachiningri pon ateng pulo tangte KSA aphuthak ta ningje pon chomtha sar pusi alanglitum nangkachiningri dun. Lasi KSA non malom social media lapen lahai paper along tame theklonglo, lasi KSA atum kachingrum angring theta. Lasi chingrum lote neli ahin pen abangke ning arong parpiklo, la rothom ropia KSA kadokave ta chingrum lote student atum tame jakong the pulo charli asong ta, lasi laso aphuthak nangli, ilitum laso alam ke di, la eson abang neli kachini la KSA le ke-ong varet, KSYC ta do organization ason ason ong varet atheke eson abang ke hala MAC kethurdun kehai atum, lo kaporhe thekthepin atum ta do. Class 9 kaporhe, class 9 kepass, Ingraji thekthepin lapu, kopuloma. Di, lason atum do. Ansi ta latum thekthepin seta MAC cheplangdet lote pomat plangpikpik lapot. Hala ajahak atum mathalo, latum keplang ke itum apoisa si chup pen plang-ulo apot, latum ke, latum an papechur long chotchedet nangji, itum ta latum along pen cho-en dun thu long nangji pu amatsi organization kaselam atum do. Si son organization selampo EM atum along nirdun krei lapu hala, pen EM atum ko-anlo ma kecho long alanglitum ta jarso chodun long nangji pu lason organization atum do. Amat hala organization atum aphan ta poisa ako pipon thu chomchom nangji apot jo, amat hala EM atum ta poisa ako chothu muchot lapuson jo kacheplang. Kepinang le. Hapu ke kepinang dokok ke, lapu jo, lasi ason ason ke la organization atum an keklemji ke son klemji, son klemji pu. Seta alanglitum ahidi ba arit ke la council office helo alanglitum arit lapa ahidi ke. Lapu jo, hadak si sai tiki latum, lapu. Dak si office keklem. Lasi la amatsi ilitum mathalo je ilitum porhehepin seta kam chepedukdepin son selampo. Lasi hala KSA ta do-olo, lapen hala monit atum Karbi atum aning kachetonte hedi nangdet, nangdet lake thek kali ke pu hedi. Laso aning do. La amatsi KSA aphan chopudun akam ave, non kangbura atum organization ta hini kethom dole non. Lapen ako non karju thulong, ilitum karju thulong ke regional party ta la BJP lapen BJP RSS lapen Bongo Sena atum mathalo, je regional party isi la nang APHLC nang ingtang varet lote latum nang haidetji mene, lasi latum aphan kapachedanji aphan regional party ako selam thunang pu. Paselam thunang pu je la council pen ta poisa pidun chomchom ta athik the te dopo bon lason. Ba hala Non lasonsi la-anchot ta kali hala keche a contractor atum he. Halatum anta poisa pidunji latum aphan lapu jo. Jasemet Bongo Sena atum ke poisa pidunpo. RSS atum poisa pidunpo labang. Regional ako akimi akimi regional dothupik nangji pu jo. Anke latum chethak-etpo. Oh, anke Bongo Sena atum haiver. Haiver anke. Regional 1, regional 2, regional 3 ba. Oi, oi, oi. Lasonsi, sonsi kethai. Lapen la non pen, dothulang, pen, ite alam la KSA alam along abangke lapulo. KSA atum chingrumlo pute la kurbang thulo, chorolo, lapen mi ulo lake. Karbi Anglong arat akar-i ta lahelo. Lahelo, pala. Lapen politics aphan abang langdamde nangji. Political party aphan langdamde nangji KSA atum. Neli ahin pen kachiningri ba kachinidam ateng pen pulote. Pen tangka poisa kadokave aphan pusitame alanglitum jongsi arjap thiplo pute ajat ta nangle-et pulo dak. Kalang. Non ta ilitum chetherak meme. Non chetherak memelo. All Assam Students Union, AASU atum ke isivet non anta. Isivet, anak karet theda. Aru Boro atum ta, AAPSU ta isivet. Karbi atum ke throk lone pi lone do. Seta inut ta chetherak vangve anta. Anta ajahak atum ke ha All Assam AASU a-leader atum anta ako kehangthu titi. Katherak kachepeklang, abinong halatum angno lapu jo. Nelitum aphan la hithi along la Marwari atum nang-arju ba Bangali atum hai ta nang-arju. Pini pini lapuson latum program dolo pute ki pini tangka poisa kedorde ahut pu kerung dam ahut tame. Hala. KSA chonghoi si hini ni kethom thom dokoklo. Hala. KSA a-meaning ke Karbi Student Association. Kopi pusi ante haladak ako abhag abhag dona hala. Hala. Isivet nangpu ke nangtum. Hala. Puan house nangpu dun tu. Apor abang dure chet po, lasi kalanglo social media kadokave Facebook along kelong ateng pulo tangte KSA atum chingrumpo pu apor abang thulo, neli ahin pen tame ning aklong pen choro pajirdunlo KSA lo charli asong atum aphan tame. Lasi non Rongmen Timung pu abang question dolang, ya nangkarju Servan kep arong tin ta seng me ma, mate havar along anchot ma keseng me pusi alangli Kathar sir aphan, lake karju alam. Servan kep ke lake arong tin lo keseng nangpo. Servan kep along abinong ke office bearer bang krehini doji. Lasi don krehini pen athak atum ansi lake Servan kep ke pinchong unchotji. Don krehini ke ong-e-nei seta do nangji lapu lo jo. Lapen non ahut ke don krehini kali do nangji non ke. Kalang. Lapen ke Servan kep pu ke amen lo lake. Servan kep ke three tier system lo. Ingdeng kethom do. Rong a-ingdeng lo, lapen regional angdeng lo, lapen ke ha angsongsi angdeng lo. Hala angsongsi ke recho si japonpo, angbong abang ke lake vophong asar, lapen ke habe atum si japonpo, pinpo atum ha athaksi lo, lapen arumsi abang ke rong ang Servan kep pu amen kechelong-i adim abang ke lake kangbura rong asar si a-chairman lo, riso asar a-vice chairman lo, haladak ason ason do. Lason ilitum Karbi det kali, panchayat ta Servan kethom do, ingdeng kethom do, kipu ke panchayat pu. Bang pho a-committee pu ke, pu ke. Seta latum bang krepho do, hala rong angdeng ta. Lapen hala village, hala regional angdeng abang ta haladak ta panchayat pu bom. Seta ke-ong-e bang phokep lone pi lone do. Lapen hala athaksi Jila Parishad along ta haladak ta bang pharo lone pi lone do, haladak ta. Lasonsi seta lasi panchayat pu bomlo, lapu je. Bang. Panchayat pu amen chotlo nonke. Lapen non ta ilitum ta Servan kep pu ke lake amen chotlo labang ke. Tamne bang kep sose bang krepho bang ko da bi melo. Bi melo. Ning hanglo te na. Chorolo sir paklar thek apot lapen kepajutsi a-question abang kalang along nangliphan karju kangtung ke. Kopi apotsi politics along pulo tangte itum akethekthe akilu aphan itum chotodun rong tilo rat atum. Akethek atum ke kaprek kaprek asai si klem rong ti lapen amethang kecharli anat punon tame kethek kethek atum abang ke lapusi charli laplo lapen politics anat pulote akilu kethekthe aphan ene pu bekar atum aphansi itum chotodun rong ti so aputhak. Lasi so aputhak Timung Sangho aphansi neli aphrang arjupo lapen apor ta ong-elo, prapjin pen nangliphan tame laso aputhak abang kethan aphan chonirilo. Kethekthe, kethekthe atum aphan kangvai rong athe ke lahelo. Je non ason national party atum ke ha angsong pen la mane ka-control longji aphan. Latum aphan kivi tap longji hadi, halatum aning kehang aling, high command atum. Jo lason. Athe, kechoi keji aphan. Athe non ason son, thekser reset, IAS keklemtang atum, lason atum aphan ke latum ke aning dokdelo. Jo lapuson pina. Setame, athe, rong asor atum ilitum si buji nangpo ba chinidak nangji je kethek kere atum aphansi itum hadak chotoi nangpo ba. Kalang. Lalo hedi, alam et abang ke politics along ke non son ajat asai le klem tame jakong ke itum through political pen pete itum un-edet pi. Lasi hala kachingvai kachingsai punon lapen kaprek kaprek law kaselam, aron adang kaselam punon ta itum through political pensi itum elected atum aphansi sorkar atum pachingki. Lalo hedi. Lasi laso aphuthak ansose paklar dui aphan akehai Kathar sir aphansi choningrilo lapen laso aphi ke aso tame itum pajutpon.